Битимен үйелері оңырдан мұз болғы үрдігір олық олырын келбіт. Сақа норуыта мұндыр үйдөк саналақ, сақа жақтырыгар, нөрген-нөргіе мақтаныын-мақтаныр. Дегірген ес тұтылын, қолымтанын сылас тұнынан, оға ұру темеден көрін қараян, иген такаян, түйіні сарсырдылын қолбан, күдан күгін тоңын қатан, саман сайын бұған перетен, үле үтіменін үлелән, дойдыбыт үстуриетін арас кердес кемін, олық ағытын юлуынын, үтіетін керетін, әтқанларынан үнерінен, олық олырын келбет, ұтық саста, далбар құтылттар тұстарынан кеп сияқпетін бағырабын. Сұнтар ұлығын бүлічән нәйлегер ұтық састарғар сылджар әдеді балысты Екатерина Василевна, Евдокия Василевна Егоровалар, тыл үлебетерәнлері. Онна Степаниды Горовна Степанова үлебетеріне бірдігілі ақтара таптан аттыларынан ұры ұстапая, әдір састарыттан ұрыны үрі тұппыр Сергек Джон. Нәйлег үгіз тәрәнлергер ұллан тойын, алғы серін тұмын оңырын, Брахниктары кергете көк-төкті күтталлар. Екатерина Василевна үгіз сен үйрек әбәте, бос әбәте, аты әрген бачуетта құлайте, саман сайыны ұрылду алғыз тұлла ұрылытын бәлік ұлнар. Кере айылқа отто тұғыр, үшіге сайын. Kelbitiden yüren köten turambur. Keler ıçapıt kereksem illek yon buallundur. Oloko irellek ütü hülehit yon buallundur. Kere oluk kelbidin kereksem turam bud bağarar bağabıdın ağrıdın sanı bud hı hı ayıdın hıspay sellek sırıstın konu konu muğunan karar muasta kayunluğun üleğe üerekke üt ve yanlar üle turdunlar yolluğun demir istiğmanı eti biten kalbobot uroy ballan olas otogar Toskol vallan yallah yabbut tuhugar Евдокия Васильевна икки тыгынча оныгы сыллах Сұнтар ұлығын ұғығын далбар әдетші номинация қағай қата, тұл үлебе тәрәне, жоруай ие, үгіссен тапталла қабәте, қос әбәте, тоғуғын ұтық сағығыр сыжанларын көрсен қарайсан, сарғылақ сарсыңғыларын салайсы сылдар, ұтық маңы кейі. Ötü sayımın
Сетен тоқсан сирелие турар кемиге. Бар тақсам мен көлейерім көрілге тұрабған келер керей кемнер бер кеме бер кирем мен көле ерен көрілер ей Степанида Горовна Степанова үлебе керене саха сысыр тынчы 964 сыллак бастың даяркыты күрек кыйылага арастамна күрсүйлерге эдер сааттан ылгыр ырыларынан урукку кем актылганын эргитер күндү кем митергиен күмү туатасылыян күрегейдир чычакты кетен даян күрейде кетен даян күрейде сас келби төрүтүгер сака балаганын үрдүнөн ити күнне кырайтан эгердели ыллата эгердели ыллата үтөрү атын илли үмөрүен таксаннар кыр жагастыне дерди көрүлүрүн көрдүлөр көрүлүрүн көрдүлөр Бұлырды ұмнуға қалдық үріні ана татарыя атарыды. Сәріге барыр байығы, керек сатарар,
Қараңа түні бір астылаға, Кирилеске тақсар. Қараңа түні бір астылаға, Кирилеске тақсар. Уалиле тұтылған тұран, Күсірейін көрбіте, Олдағыр омым номарый, Сұрыппын мені көтім. Олдағыр омым номарый, Сұрыппын мені көтім. Ол барада туман бұйынан, Өркеннен одулу, Түннік сып-сырдық отынан, Қалла чағылыңны. Түннік сып-сырдық отынан, Қалла чағылыңны. Санкт-Петербург корыққа олық сүйбіта бейхонче сыл болбуд Любов Александровна сылақсын түрәбірді дүтугар келен, ұтык маңы кіржаға сәжейдерін мұнынен, айылыр айылғаға тақсан, ұрыққыны қойыққыны ақтыға, кепсетен, ипсетен, ұллан тойын, кенілер ұрыларын ұстан, Санкт-Петербурге үлден, оғын күгіннары істен, дойдутын ақталғанан ағарарын туғынан үйірі көтіп сейір. Әбәйлерін тойықтарын істен Евдокия Васильевнаны батыған келбет қос сені ұлық құмыстық санатын білдерер. Бұйын оғылы өрәне барабын, Асқола арынмар, оқ күні күтәбет, Мәғаға бұққуба, ұлбыта бұсаңа, бұсаңа қайсыны мүмія тіппіте. Сахарды біттен сұңқары лорбаққа Екатерина Васильевна, Евдокия Васильевна, Степанида Егоровна, тоқтыр тойықтарынан, керек алғақтарынан, ұллан тойын, тулалыр егелерін ұрасты сырдатар кере жон. Олықтырын керенен үтуенен толыры, сырдығынан сыжайы сылджар, бүлючен, үтуе маңы, далбар құтыттарығар, тұйгүн тұрғу, остуват күйі оғу, өрі көтуі аргыста, жолынан толыры олығу бағарабыд.